Batuk berkering yang berkepanjangan bisa salah satu menjadi penyebab untuk terjadinya GERD, di mana jika adanya paparan asam yang tinggi atau pH lambung yang menjadi rendah itu menyebabkan asam lambung menjadi naik, sehingga di situ akan menyebabkan paparan lama di kerongkongan kita, sehingga lama-kelamaan terjadi iritasi dan akan menyebabkan laringitis atau infeksi di laring yang menyebabkan adanya menjadi batuk kering. Tanya Vita GERD.